Jojo patturu turu, mui Tejang Chakma. Chakma Reporter-ot mui bekkunore welcome janang. 9 tarik May 2023-ot CADC general election oi jiye. Benne 7tattun dhuri belle 5ta song polling elo. CADC-r huriyan MDC seat-otte election elo, hintu je political violence dekke jiyot ami jiyen ekkan unfortunate incident oye, Dangu Amit Kumar Chakma tare te ta poranan ariye political violence-ot. Te BJP candidate elo Rengkhasia constituency-tun. Te siye se ghotonan ona porenni unfortunate tare mare felana, tar death-o porenni Mizoram Election Commission-e Rengkhasia election-an cancel guri diye, siyen ekku samnenni obar age. 19an MDC seat-otte election oye. CADC under-e 35,000-o ugure je voters agon tara franchise exercise gocchon. Te siyottun mor prai oddek olakke mile voters, amar ma bonun. Chakma Reporter-ot olode iyen special ekkan program. Tumi already Chakma Reporter Facebook page-ot dekko, ami ekkan opinion poll conduct gocche 3 din akkor. Ei siyanor ei opinion poll-or result-an Chakma Reporter-ot ama siyan ami janei dibong. CADC jedokkani election oi gelo, iyen first time Chakma Reporter-e conduct gollo opinion poll-an CADC general election 2023-tte. Ei opinion poll-anot 342 jon manje netizen-e vote don, tara participate gocchon, jigun CADC general election-or jigune interested tara participate gocchon. Total serbo main party-e ei election-anot Mizo National Front, Bharatiya Janata Party, Indian National Congress, Zoram People's Movement, aro bagi independent-o daradon. Ei election-anot media report hijebe total 70 jono ugure ei election-anot participate gocchon. Counting of votes, ei 19an MDC seat-otte per notification jiyen State Election Commission-e jari gocche, siyen 11 tarik May obo. Te ei je serbo main party tara je candidate list jari gocchon, siyottun MNF, BJP aro Congress tara 19an seat-ot tara candidate dareyon. Zoram People's Movement-e je media report-ot ami dekke tara 13gan seat-otte tara candidate tuli don. Chakma Reporter-e je opinion poll-an conduct gocche, siyen ijebe Mizo National Front-o against BJP-re preference don opinion poll-o result-anot. Opinion poll-anot total 342 jon manje participate gocchon. Total participant-o moddhettun 7.09%, 11 jon he hoyonne tara vote-ot participate, tara vote no dibak guri singiri tara opinion poll-anot hoyon. 296 respondent-e tara 92.91% tara vote-ot vote dibak guri opinion poll-anot janeyon. Jigune opinion poll-anot participate gocchon tara BJP-re prefer gocchon. 19an seat-ottun 11an seat-ot tara BJP-re prefer gocchon. Se seat-ani olode Borapansury 2, Sotapansuri, Bajisora, Kamalanagar North, Kamalanagar South, Ugdosuri South, Ajasora, Longpuighat, Jarul Dubosora, Debasora South aro Porba. MNF-unore attoan seat-otte tara prefer gocchon. Se seat-ani olode Borapansury 1, Kamalanagar West, Udolthana, Mondirasora, Maniopsora, Basedlang, Damdep aro Phultuli seat-ani. Mui je surut hoyong, Rengkhasia constituency-anot already se seat-an sen cancel oye. Ex CM Dangu Amit Kumar Chakma, te je BJP candidate elo, tare tar murder-o porenni, jiyen ona usit no elo. Je opinion poll-an age, siyen ijebe tinen constituency-t je candidate-unore preference gocchon, se difference-an olode bari negligible, marginal. Se constituency, tinen constituency olode Longpuighat, Porba aro Basidleng. Te ei opinion poll-ano ijebe Congress aro Zoram People's Movement-ore prefer no goron, je jigune ei opinion poll-anot participate gocchon. Hintu je jigune participate gocchon ei survey-anot, ei opinion poll-anot je result ecche, siyen ijebe Zoram People's Movement tarar diyen constituency-t jidibar chances age, difference-an bahut hom, diyen seat-otte Longpuighat aro Basedlang constituency-t. Opinion poll-an ami Chakma Reporter-e conduct gocche, iyenor je limitation age, te mui se ama viewers-unore siyen mui janei dibar sem. Hitte iyen olakke jigune participate gocchon, je respondent-un agon ei opinion poll-anot, online opinion poll-anot, ba tara jiyen ei result-anot ecche se maddhome iyen je picture-bo ecche siyen actual noyo oi pare. Hitte siyot balokkani haron age. Bego akkol olode total 342 jon manje participate gocchon. Ei opinion poll anot bana ekkan IP address ot ikko vote mane accept gore. Te aro limitation olode te jigunor access to internet, especially CADC area, siyen ole bari limited manuchunor. Te siyeyo besibak manje ole ei poll anot participate guri nw paron. Aro ekkan olode bhasan, jade ei opinion poll an Ingreji bhasanni gora oye, siyeyo inherent siyenot limitation age, siyen ekkan limitation elo. Te aro iyen oi pare jigune te BJP jigun agon tara ekka tech savvy, jingiri ami social media degi tara bagi political party jigun agon CADC, tara darane at least tara ekka advance, se ole tara bedbak tara participate guri pacchon. Ei opinion poll an olode just ekkan preference, jigune participate gocchon tara ijebe, tara party gunore prefer gocchon. Te siye iyen hono exit poll noi. Iyen just je prevailing ekkan sentiments age, ei siyen iyen reflect gorer. Opinion poll anor je result an ecche, sei ijebe mui ama viewers unore mui siyen janei dibar sem. 19an constituency je sidu voting olo, aro ama Chakma Reporter or opinion poll anot jigune jigune participate gurinei candidate tun prefer gocchon constituency wise, se 19an constituency r mui opinion poll anor result an mui sen janei dibar sem. 19an seat ottun, MDC seat ottun 11an seat ot BJP re prefer gocchon ei opinion poll anot. Boro Pansuri 2 constituency je respondent un elak, tara Sadhudhan Chakma BJP candidate tare prefer gocchon, 53.43% tare prefer gocchon. Total 277 jone je ei constituency poll anot participate gocchon, siyottun 53.43% ba 148 respondent e Sadhudhan Chakma BJP candidate tare prefer gocchon Boro Pansuri 2. MNF or candidate Sanjeev Chakma against e. Sanjeev Chakma te 37.55% peye, tare prefer gocchon, mane 104 jon manje respondent e tare prefer gocchon. Aro Congress or Kalpana Devi tare 29 jon manje tare prefer gocchon. Te Kusumlata Chakma ZPM tare je nahi last MDC election anot te jitte winning candidate elo, tare bana 5.78% respondent e prefer gocchon. Soda Pansuri constituency BJP r Amar Smriti Chakmare 102 jon out of 272 jigune ei MDC constituency anot vote don ei opinion poll anot. 272 manjottun 102 jone tare prefer gocchon, jiyen 37.50% oi. Te second, Supreme Raj Chakma, Congress or, te 26.84% tare prefer gocchon. Arun Kumar Chakma, MNF or candidate, tare 22.4% manje prefer gocchon. Aro Shanti Jivan Chakma, ZPM candidate, tare 20.22% manje ei opinion poll anot prefer gocchon out of 270 total respondent. Bajasora constituency Dangu Molin Kumar Chakma, BJP candidate, tare 282 respondent ottun jigune iyot participate gocchon poll anot, siyottun 167 respondent e tare prefer gocchon, jiyen 59.22% oi. Te second, MNF or Anil Kanti Chakma te 30.14% manje prefer gocchon tare. Te Congress or Sanjay Chakma tare 13.83% manje prefer gocchon. Te Lalmohan Chakma ZPM candidate tare 4.61% manje ei opinion poll anot tare prefer gocchon Bajasora constituency. Te Kamalanagar North MDC constituency Parimal Chakma BJP candidate tare total 294 respondent ottun 161 respondent e tare prefer gocchon, jiyen 54.76% oi. Durjadhan Chakma MNF candidate tare 35.71% manje respondent une prefer gocchon. Lokesh Chakma Congress or tare 13.61% respondent e prefer gocchon. Aro T Karan Dewan ZPM o candidate tore 3.74% manje Kamalanagar North MDC seat anot tare prefer gocchon. Kamalanagar South constituency BJP r Nirupam Chakma tare 282 respondent ottun 170 respondent e, mane 60.78% respondent e tare prefer gocchon Kamalanagar South MDC seat anot. H Amresh Chakma MNF o candidate Tare 31.43% respondent-e prefer gocchon. D Jonjil Chakma Congress-or, tara 11.79% respondent-e prefer gocchon. Aro Subho Baron Chakma ZPM candidate, tara 3.21% respondent-e ei opinion poll-anot tare prefer gocchon ei Kamalanagar South MDC seat-tanot. Udosuri South constituency seat-tanot BJP-r Lobiyot Chakmare 271 respondent-e jigune participate gocchon opinion poll-anot, 49.45% respondent-e, mane 134 respondent-e Lobiyot Chakma BJP candidate-tore prefer gocchon. Te MNF-or Sundormoni Chakmare 39.11% manje, respondent-e tare prefer gocchon. Te Santi Bijoy Chakma Congress-or te 12.58% tare prefer gocchon. Aro Sunil Moy Chakma ZPM candidate, 5.17% tare respondent-e tare prefer gocchon. Ajasora constituency BJP Santosh Chakma 69.92% respondent-e tare, out of 226 respondent tare prefer gocchon. MNF-or Subranto Chakma tare 19.55% respondent-e tare prefer gocchon. Aro Chitramani Chakma Congress-or candidate tare 12%, 12.03% respondent-e Ajasora seat-tanot tare prefer gocchon. Longpuighat constituency BJP-r Amit Bayan Chakmare 272 respondent-o moddhe 98 respondent-e ba 36.03% respondent-e tare prefer gocchon ei Longpuighat seat-tanot. Lokkidhan Chakma ZPM candidate tare 34.56% respondent-e prefer gocchon. Doyal Chandra Dewan MNF-or candidate tare 20.22% respondent-e prefer gocchon. Aro Congress-or Ananta Bikash Chakmare 17.28% respondent-e prefer gocchon. Ei Longpuighat constituency seat-tanot je percentage candidate-tune peyon, opinion poll-anot, margin of difference-an olode bari hom, negligible, BJP aro ZPM. Jarul Dubosora MDC seat-tanot Purnamoni Chakma BJP-r tare prefer gocchon. Total 271 respondent-e tare vote don ei opinion poll-anot. Te siyottun 131 manje, mane 48.34% manje tare choose gocchon ei seat-tanot. Lokkon Chakma MNF-o candidate-tore 42.07% respondent-e prefer gocchon. Suresh Dewan Congress-or candidate tare 11.07% respondent-une prefer gocchon ei MDC seat-tanot, Jarul Dubosora. Debosora South MDC seat-tanot BJP-r Montu Chakma tare preference don. Total 267 respondent-ottun 148 respondent-e tare prefer gocchon, jiyen 55.43% oi. Subhas Bosu Chakma MNF-or tare 32.96% respondent-e prefer gocchon. Aro Santimoni Chakma Congress-or tare 13.48% respondent-une tare choose gocchon Debosora South MDC seat-tanot. Porba constituency Debabar Chakma BJP-r tare prefer gocchon, jigune ei opinion poll-anot bhag loyon, siyottun 98 respondent-e, jiyen 36.30% oi, Debabar Chakma BJP candidate-tore prefer gocchon. Robin Chakma MNF-e 35.93% respondent-e tare prefer gocchon. 270 respondent-ottun 97 manje, mane tare prefer gocchon. Aro Mohan Chakma Congress-or 30.74% manje respondent-e tare support gocchon, iyot prefer gocchon. Te ei seat-tanot do, Porba seat-tanot margin of difference olode bari negligible, ei opinion poll-ano ijebe. Te ikkunu indo 11an seat-ot jiyot BJP-re preference, BJP candidate-unore prefer gocchon sini mui hoi dilung as per ei opinion poll-ano ijebe. Te ikkunu 19an seat-ottun jiyot MNF-ore attoan seat-ot prefer gocchon ei opinion poll-anot respondent-une, ei se seat-ani mui detail-an hobar sem. MNF-ore ei opinion poll-anot attoan seat-ot prefer gocchon sini, siyottun Borapansury 1 constituency ekkan age, jiyot 278 respondent-e participate gocchon ei opinion poll-anot, Borapansury 1 MDC seat-anot. Te siyottun 278 respondent-ottun MNF candidate Rasik Mohan Chakma tare 123 respondent-e prefer gocchon, jiyen 44.24% oi. Jupiter Chakma BJP candidate tare 36.33% ba 101 respondent-e tare prefer gocchon. Congress-or Rustom Chakma tare 22.30 percentage te peye, respondent-e tare prefer gocchon Boro Pansuri 1 MDC tanot. Kamalanagar West constituency MNF-or Sanjeev Chakmare 274 respondent-e jigune ei opinion poll-anot participate gocchon ei seat-anot, siyottun 274 respondent-ottun 131 respondent-e Sanjeev Chakma MNF candidate-ore prefer gocchon, jiyen 47.81% oi. BJP Rupayan Chakma te ei opinion poll-ano ijebe 95 respondent-e out of 274 tare prefer gocchon, jigune ei opinion poll-anot vote don, jiyen 34.67 percentage oi respondent-e. Aro Hiran Kumar Chakma Congress-or te 14.60% respondent-e tare prefer gocchon Kamalanagar West MDC seat-anot. Udolthana MDC seat-anot MNF-or Ajoy Kumar Chakmare preference don. Total 275 respondent-e opinion poll-anot vote don. Siyottun 137 respondent-e ba 49.82% respondent-e MNF candidate Ajoy Kumar Chakmare tara baji loyon. BJP-r Prema Ranjan Chakma tare 38.55% respondent-e prefer gocchon. Congress-or Topon Chakma tare 12.36% respondent-e tare choose gocchon Udolthana seat-anotte. Mondiresora constituency-anot MNF-or Amit Bayan Chakma tare 271 respondent-e jigune ei poll-anot participate gocchon, ei siyottun 113 jon respondent-e tare prefer gocchon, jiyen 41.70% percentage oi. BJP-r Bhuban Bijoy Chakma tare 271 respondent-ottun 94 respondent-e tare prefer gocchon. Congress-or Hiran Bijoy Chakma te 18.82% respondent-e tare prefer gocchon, aro Anish Moy Chakma ZPM candidate tare 14.02% respondent-e ei opinion poll-anot Mondiresora seat-anotte preference don. Te Mani Bapsora constituency MNF candidate Uday Tangsungia tare preference don. Total 275 respondent-e ei opinion poll-anot participate gocchon, siyottun 110 jon ba 40% respondent-e MNF-o candidate-ore prefer gocchon. BJP-r Sena Bikash Tangsungia tare 32.36% respondent-e prefer gocchon, aro Congress-or Supon Chakma tare 30.18% respondent-e tare prefer gocchon Mani Bapsora MDC seat-anotte. Basitlang constituency MNF-or Kala Suhas Chakma tare 272 total respondent jigune ei poll-anot participate gocchon, siyottun 96 respondent-e ba 35.29% respondent-e MNF candidate-ore prefer gocchon. BJP-r Sunita Chakma tare 33.09% respondent-e out of 272 respondent tare prefer gocchon. Buddhalila Chakma ZPM candidate tare 29.04% respondent-e prefer gocchon. Congress-or Madhusudan Chakma tare 9.56% respondent-e prefer gocchon ei Basitleng MDC seat-anotte. Damdep constituency-t Hiranand Tangsungia MNF-or total 271 respondent-ottun 132 respondent-e tare prefer gocchon, jiyen 48.71% oi. BJP candidate Nomuni tare 26.94% respondent-e prefer gocchon. Congress-or Adikanto Tangsungia tare 24.72% respondent-e prefer gocchon Damdep seat-anot. Phultuli constituency MNF-or Kali Kumar Tangsungia tare total 273 respondent jigune ei opinion poll-anot bhag loyon, siyottun 132 jone ba 48.35% respondent-e Kali Kumar Tangsungia MNF candidate-ore preference degiyon. Congress-or Bijuram Tangsungia tare 27.4%, BJP-r Pankaj Tangsungia tare 26.01% respondent-une Phultuli seat-anot tare prefer gocchon. Te siyen do oi gelo BJP-r aro je MNF-or as per ei opinion poll-ano ijebe je preference degiyon BJP-re 11-an seat-ot, te aro MNF-ore attoan seat-ot. As per ei opinion poll-ano ijebe tinen seat-ot sini olode bari hotly contested seat. Je margin-an age preference-ot, siyen ole bari negligible, sini ole bari hotly contested seat oi pare sini, as per ei opinion poll-ano ijebe. Se tinen constituency olode Longpuighat, Porba aro Basitlang, jiyot candidate-tunor je margin age ei opinion poll-anot, siyen ole bari negligible. Longpuighat seat-tanot 272 respondent-une BJP candidate-tore Amit Bayan Chakmare 36.03% bhag loyonne manuchchune tare prefer gocchon, mane 98 respondent-e. Second ecche de Lokidhan Chakma ZPM candidate, tare 34.56% respondent-e ba 94 respondent-e total 272 respondent-e prefer gocchon. Te se margin-an hub hom, just over 2%-o hure hure. Te Porba constituency seat-tanot do sanne margin of difference-an olode preference, but siyan olode BJP-r total Debabor Chakma BJP candidate-to 36, candidate-tore 36.30% manje prefer gocchon. Te second, Robin Chakma MNF-or, tare 35.93% respondent-e prefer gocchon. Congress-or Mohan Chakmare 30.74% respondent-e prefer gocchon. Se margin of difference-an olode bari hom. Te siye init prai tara 19-20 poll-ano ijebe. Te ba Sitleng constituency-anot MNF, BJP aro ZPM-or candidate-unor ei opinion poll-ano ijebe, result-ano ijebe, siyano preference-or difference-ano hub marginal. Kala Soga Chakma MNF-or tare 35.29% respondent-e prefer gocchon. Second, Sunita Chakma BJP candidate-tore 33.09% respondent-e prefer gocchon, aro Buddha Lila Chakma ZPM tare 29.04 percentage respondent-e tare preference don. Ei seat-tano hub closely contested seat obo, tar ei opinion poll-ano ijebe. Ei opinion poll-ano ijebe overall preference olode BJP, second MNF, ZPM jeta newly ecche, as per opinion poll-ano tare ei party-bore preference de no oi, je result-an ecche. Overall, Bharatiya Janata Party-re total 279 respondent-ottun BJP-re 49.46% respondent-e prefer gocchon. Second, Mizo National Front, 41.22%, mane 279 respondent-ottun 115, 115 jon respondent-e MNF-ore choose gocche, MNF candidate-unore. Aro 279 respondent-ottun 14.3% respondent-e Congress-ore choose gocchon, Congress-or candidate-unore. Aro bagi others olode 3.58% as per ei opinion poll-ano ijebe. Te Zoram People's Movement ore bana 3.23 percentage respondent-e prefer gocchon. Je ZPM-ore at least BNC-dot Longpuighat aro Basetleng constituency tara difference of margin olode hub narrow. Siye any party can win as per ei opinion poll-ano ijebe. Te siye in case jodi se DNC-dot ZPM-e jidede oi, ei opinion poll-ano ijebe tara ole oi pare, jodi hang assembly jodi oide oi, ZPM-e kingmaker oi paribo. Sejot mui bekkunore mui aro polla hobar sem, ei opinion poll-an olode just ekkan opinion, jigune ei opinion poll-anot participate gocchon online poll-anot, iyen tarar views, tarar preference, iyen hono actual je result obo siyen no degai. Te iyen hono exit poll-o noi. Hintu iyen olode first time ejanne ekkan opinion poll create gora oye, jiyen olode most authentic, aro jigune participate gocchon ini tarar opinion, jiyene iyen degai ole election-an ba result-ani unni jar. Iyen oi pare je ekkan wave age, siyen ole iyen reflect gorer. Hintu aro polla hobar sem, iyen olode just opinion poll, jiyen Chakma Reporter-e iye baneye. Te jigune jigune ei opinion poll-anot participate gocchon, mui tarare thank you janem. Jinne result obo, sinne ami actual result-ani hobor pebong. Sejot Chakma Reporter-e iyen hamona gurinei mui ei special show-bo mui sej guribar sem. Result-o porendi CADC-t ekko stable sorkar eje pa guri, jate development-o ham strong sorkare agbare pare pa. Te ei siyen kamona gurinei mui ecche ei special show-bo sej gurim, te bekkunore aro polla juju aro patturu turu.